Au la yaqsudu syai'an, atau kada niat napa-napa. Amma idza qasadal Qur'ana wahdahu, adapun apabila ia maniatkan Quran saja. Nah, ini bilanya membaca bismillah niat Quran lah, bagi nang junub, bagi orang nang nipas, bagi orang nang haid. Au ma'az zikri, atau baca Quran dengan zikir. Dua ini digandeng. Fa innahu yahrumu, itu kada boleh. Jadi pian membaca bismillah tu tabarruk awal makan tu aja. Mambil berkat. Nih, apalagi handak guring orang haid lah, kada boleh. Orang junub kada boleh membaca Fatihah ampat. Kada boleh. Betasbih aja itu situ pian. Nah. Wa sabi'uha wa tsaminuha, dan nang katujuh dan nang kedelapan, nang kada boleh bagi orang junub, orang haid, dan orang nang nipas, al-muksu fil masjidi, badiam di masjid. Jadi masjidnya ada dua, Pak. Masjidnya ada dua. Ada masjid jami', ada masjid ghairu jami'. Ini ngarannya masjid jami'. Kada nunggu Sungai Jingah, Teluk Tiram, Teluk Dalam tu jami'. Apa arti masjid jami'? Masjid nang disambahyangi sambahyang Jumat. Sabilal Muhtadin, masjid jami'. Masjid Nur, masjid jami'. Masjid Agung nang Miftahul Ihsan, masjid jami'. Apa arti jami'? Dikira di anu tu aja, Teluk Tiram, Teluk Dalam, apa lagi, Teluk Tiram, Teluk Dalam lawan Sungai Jingah. Ndak, semua nang masjid disembahyangi Jumat tu ngarannya jami'. Nah, tu jami' ngarannya lah. Ada masjid ghairu jami'. Ini masjid jami'. Ini masjid jami'. Ghairu jami' itu apa? Bahari ulun kan lahir di Kalayan. Bahari ulun lahir di Kalayan. Ada ulama besar Batatai Gang tu, Guru Zakaria Alwi. Ngaran sidin Guru Amang tu peguruan ulama-ulama dan itu ahli kitab. Ulun kada nyambat, ulama-ulama terkenal mengaji di situ. Tu Batatai Gang ulun tu. Nah, di muka gang sidin tu ada masjid ngarannya bahari Ghairu Jami'. Masjid Ghairu Jami'. Di Kalayan B ada ulama besar, pangulu di Raudah situ, di Kalayan B. Itu ulama besar, alim. Alim di sini kalau dalam istilah pesantren bisa membaca kitab kuning, itu maksudnya. Dan tingkatnya tinggi. Mun bisa membaca Google lawan YouTube tu kada alim ngarannya. Itu ahli main game. Nah, itu ahli main game. Tu alim dalam, kalau istilah orang di pesantren tu, Pak, inya bisa kada ceramah. Orang ahli kitab ni kadang-kadang kada bisa ceramah. Ceramah tu kada memukau. Tapi kalau ditanya hukum, dibacanya kitab. Ininya dianu dalilnya, nih dianu dalilnya. Oh, banyak itu. Kakawanan ulun, bah, harat-harat baca kitab. Cuma ceramahnya kada bisa. Pas giliran ceramah pesantren suruhnya ulun, tak bisa ikam jua bapandir. Nah, itu. Nah, jadi kalau di situ ada masjid jua ngarannya Ghairu Jami', Masjid Raudhah di Kalayan B. Bahari itu tahu, ini kada tahu lah perkembangannya. Nah, di situ di Kalayan A itu ada Masjid Ghairu Jami' Darul Aman, di seberang Kalayan B itu ada tuan guru alim baulah Masjid Ghairu Jami'. Apa untungnya? Pian suah lah ke Makkah? Suah lah? Adalah masjid di sekitar Masjidil Haram? Disembahyangi Jumat kada? Di Madinah, ada masjid sekitar Masjid Madinah? Ada. Masjid Ghamamah, Masjid Bukhari. Di Masjidil Haram, ada masjid kucing. Masjid ini, masjid ini, masjid ini. Lo banyak kalau disembahyangi Jumat kada? Kada. Kenapa? Itu ghairu jami'. Dan biasanya kalau nama masjid itu ada monumen lah, ada sejarah kalau di Mekah. Nah, ini ghairu jami' ngarannya masjid yang tidak disembahyangi Jumat. Itu maksudnya. Jadi pian jangan anu kena kan, kenapa jar ini kada sembahyang Jumat masjid ni jar? Ghairu jami' ngarannya. Masjid nang kada disambahyangi Jumat. Apa untungnya masjid ghairu jami'? Ghairu jami' ini untungnya di atas langgar. Kenapa untungnya? Kawa tahiyatul masjid. Mun langgar kadada tahiyat langgar, sakit walai. Kawa tahiyat masjid. Nang kedua, kawa baiktikaf di dalam masjid. Amun nawaitu iktikaf fi hadzal langgar, nah ulun kada tahu am. Iktikaf di masjid. Tapi kerugiannya orang haid, orang nifas, orang junub kada kawa masuk masjid itu. Nih masjid namanya ghairu jami'. Ada kita ini masjid jami' ngarannya lah. Masjid nang disembayangi sembahyang Jumat maksudnya. Nah, itu guru Amit ai. Masjid nang disembayangi sembahyang Jumat. Nah, jadi masjid nang disambayangi sambahyang Jumat. The masjid jami ngarannya. Nah, bila masjid nang kaya ini, al-muksu fil masjidi, kada boleh orang junub, orang haid di dalam masjid. Wat taraddudu fih, nang kedelapan, kada boleh bulang bulik, bulang bulik di masjid, kada boleh. Orang haid, orang nifas kada boleh. Kujuk-kujuk di masjid, baapa jua, bafoto banar ai. Dikira sembahyang oleh malaikat, bafoto banar ai. Nah, kecuali apa? Nah, ini kecuali nang boleh lah. Nah, ini nang boleh nah, nang boleh nah. Nang boleh apa? Ka anihtalama fihi wa lam yakhruj li khaufin au nahwihi. Urang tu guring di masjid tamimpi. Tamimpi. Kaya itu aja tamimpi basah. Nah, kada paham jua. Tamimpi dipatuk ular. Kada wani kaluar inya. Li khaufin, takutan. Di luar ni anu misalnya anu puting beliung. Atau ada harimau, ada singa di luar tu nah. Oh, nak mahantup nang urang nang ada di ino. Au nahwi atau seumpamanya, itu darurat boleh. Ini guring di masjid guru Amit ai. Imbah guring di masjid tadi, nyala han tamimpi basah, handak keluar, ada situ nah anu beruang. Atau di situ anu harimau, yang kada ada pang nih contoh aja lah. Nah, itu baru boleh. Ini harimau dada, beruang dada, singa dada. Ya boleh keluar, mandi ai ka sini, di mandi pemandian kita nih lah. Bulik ai, sembahyang subuh kada, bayar kada. Ini nang menggunakan WC inilah kada apa-apa, handak baapik, jangan tamakani hak urang. Mun bakamih wara ha, kan ini duit urang banyak. Yalah, makanya ulun pribadi lah, pribadi ulun nih lah, tasarah pian niru. Ulun bila mudik ke Hulu Sungai tu ziarah nang Wali Songo tuh. Ulun ziarah Wali Songo nyupir sorang. Anak betiga baampat bisa nyupir. Guru Amit ai, betiga hari cukup. Nya nang lawas tu kah, motornya lambat, bis. Lawan ziarahnya setengah jam, belanja 5 jam. Tu nang maulah bahari-hari tu ziarah. Nah, bila ada pangamihan tu ulun cari mun kawa diusahakan kada di masjid pang. Kecuali nak sembahyang. Kenapa? Cari toko-toko ai. Sekira napa garang? Ai, mun di masjid tu kan mun bakamih kan tapakai leding urang. Walaupun boleh, tapi munnya bijak tu kaya ini, aku bakamih di sini lah. Bujur aja kada bayar, kada ada tulisannya bayar, kada ada di masjid. Bujur aja, cuman disumbang ai gasan mangganti duit nang kita pakai itu, gasan kebersihannya. Kenapa sebabnya? Dikarenakan masjid itu ampun urang banyak. Bahirai situ jua, mandi situ jua. Ya lo, bayarnya kada, bamamai ha pulang. Aduh hai, sakit banar kupala. Nah, jadi anu lah, usahakan lah sekira baapik kaitu nah. Tamakan hak urang tu pian bah racun di awak. Pokoknya kada mau nyaman hidup. Pian mencari nyaman tu bukan karena duit lah. Di rumah tu lah, buai, mun nang kada nyaman lah, biar kita nang lagi kada baduit, tapi rumah tangga nyaman tu rasanya nyaman banar hidup. Biar baduit tapi aur bararangutan ja, asa dikerukut bidawang dada Guru Amit ai, ya lo. Nang kaya Guru Amit nah hidup bahagia banar sidin. Nah, setumat, makanya panjang umur, kada tapi banyak pikiran. Jadi inilah nang ngaran nang tadeh di dalam masjid tadeh, di masjid. Masjidnya ada dua duit lah. Duit wakaf lawan duit takmir. Nah, duit wakaf lawan duit takmir. Itu celengan nang pian buat tu belum tentu wakaf. Celengan tu celengan dah lo, celengan nang hibak tuh, tu banyak mana celengan tuh, isinya banyak 2000 seko. Ngalih cari nang habang, nang lawan nang biru tuh. Nah, hari Jumat nih sing buka nah, bisa banyak nang itu. 2000, mun tabuat 20 tu kira-kira tasalah juhut aja. Ini mirip. Nah, tu duit nang pian buat nang di celengan tu lah, nang 2000, 1000, ini handak masuk surga. Nomor satu membuat celengan 1000. Duitnya carik ha pulang. Bingung panitia, dimasukakan salah, kada dimasukakan salah. Dimasukakan carik, kada dimasukakan ya menyumbang. Itu belum wakaf lagi, belum. Kenapa? Itu bisa takmir. Takmir kan lebih banyak di masjid ini, bisa 70% lebih. Cakanya total duit di masjid ini total wakaf, ulun kada nerima duit sini. Khatib kada kawa nerima. Muazin, kaum, guru amit, imam besar masjid apa, Al-Falah kada kawa nerima karena tamakan duit wakaf kita. Nah, itu ngarannya duit takmir. Takmir apa? Untuk syiar. Nah, jadi pian sadar diri, aku 2000 tuh bawakaf belum, belum tentu. Amunnya labihan hanyar masuk wakaf. Nang nyata wakaf tuh kaya ini nah. Sumbangan 50.000 gasan arwah si anu. Nah, itu lainakan tuh wakaf, mutlak wakaf. Jadi pian handak bawakaf lah. Jangan 2000. Nah, jangan 2000, sama menjulungi bini lah duit 20.000. Tapi handak ayam dua ikong, itu kada belampu. Jujuran 15 juta, handak pengantenan di Gedung Susu, baakal-akal. Baakal-akal sedikit. Nah, jujuran. Ini jujuran naik di Banjar lah. Selawi ada lagi lah. Di kampung aja 30. Banjar wahini 50 lah. Nang bujang. Mun nang balu diskon. Diskon 20%. Tu baanak saikung diskonnya 35. Kaya Tokopedia aja kita nih. Mun baanak ampat parai. Jujuran. Ya am leh, bebinian lah. Mudahan di sini kada. Nang dihitung jujuran, urang dipikirakan. Berapa jujurannya? 50. Mo, 50 kah jo. Kada usah disambat, terserah urang eh. Kada usah disambati urang. Mo, no kaya itu ja. Berapa jujurannya? 100. Siapa lalakiannya jar? Ai, bos. Nah, ya Allah. Tuh aja jar. Nah, itu disambat kada usah gin kalo. Kai ja, kai ja 70 tapi sugih. Nah, ya Allah lah. Nah, mau ajar, nah, kada usah tuh, kada usah dipikirakan. Ulun rasa tiga lah, bagi ulun pribadi tiga yang ulun tidak bisa menolak, Pak. Satu, kuitan minta duit, ulun kada kawa nolak. Biar kada baduit, ulun tetap adakan. Itu satu. Dua, pendidikan anak. Pendidikan anak kada bisa ditolak. Nah, yang ketiga lagi orang kepepet, orang tuh pernah berjasa kepepet, nah itu kada kawa tolak. Tapi mun pengantenan kada usah kalau bermewah-mewah. Anehnya gitu nih, pengantenan dipaksa-paksa, pendidikan cari gratis, kan lucu. Yalah, padahal pengantenan tuh 4 jam wara. Bah, nang kada bisa be-make up, kandal-kandal make up pengantenan. Kada usah meniru bos batu bara, sidin baduit lah. Kita nang kada tapi baduit nih kada usah niru gin. Ya kalo, sakumampu kita haja, kaini aja. Jadi mun bapangantinan kada usah niru urang, urang baduit. Kita banyaki Royco aja. Dua bal. Jadi banyu dua gayung. Jadi bila kada mayu makanan, buat dalam gang anu kuah sop tuh. Jadi Royco rasa sapi campur rasa ayam. Biar au ganyau apa-apa. Kesaruan nih VIP, bah, lagu. Kada usah ada VIP gin kalo. Nang VIP tuh amplopnya 2000 jua. Pina mesti bemobil, baju seragam 2000 jua. Kalah dapat nang di Hulu Sungai besepeda. Besepeda di sini baju carik, membawa apa? Baras 5 liter, gula 2 kilo. Nih, nang ini VIP, VIP 2000, VIP napa? Ulun nih ceramah mulai tahun 90 loh. Tadi 90. Jadi pengalaman dah, urang sugih ngiau aja, bah, sakit jua. Maka seorang tuh dia kayak guru, kada guru, situ duduk ja. Liatakannya, coba kalau di kampung pian, guru, makan dulu. Nah, pian apa pesanan? Baung kah? Mak jako menyindir banar nenek. Apa pian nah, makan dulu guru, jangan ke mana-mana dulu. Bulik disanguinya, nah guru, gasan pian di rumah. Nah, jako dua, jangan sebuting. Oh, di kampung. Jadi jangan lihat casing lah, jangan. Jangan lihat casing. Nah, jadi ini tadi nang ngaran nang masjid tadi, urang haid lah, urang junub kada boleh. Nah, kada boleh maksud ulun baputar-putar di masjid. Wa yahrumu bil haidi, tambahan spesial haid di luar junub. Tapi termasuk nifas di sini. Nah, asyaratu asya, tambahannya 10. Tapi delapan tadi, ini tambahannya dua. Ma yahrumu bil janabati, apa nang diharamkan bagi orang junub. Junub tu ya nang kada mandi tadi lah, mandi junub. Wa tasi'uha, yang sembilan tambahan bagi orang haid dan nifas apa? As-saumu bil ijma'i. Puasa haram bagi orang nang haid. Han, baguslah puasa tu, cuma haram. Kaitu nah. Makanya tadi ulun perbandingan ulun ziarah pian tu nah. Ziarah nang bejajauh nang seminggu lah. Nah, itu belapor bujur lawan laki atau bawa lakinya. Sama nih umrah-umrah haji nih belapor lah. Jangan, pokoknya pian kada boleh kada mengizinkan. Oh, kada boleh. Kada boleh itu. Kada usah maancam. Bagus ai pian baumrah, cuma jangan surangan. Jangan. Nah, jangan. Bagus ai pian bahaji, cuma mun izin laki lain masalah lah. Beizin lawan laki. Nah, beizin lawan laki. Jadi itu tadi puasa. Itu haram puasa bagi orang haid. Tapi wa yajibu qada'uhu, wajib mangqada puasa. Bi khilafis sholati, sembahyang kada wajib. Jadi wajib kada wajib sembahyang diqada lah. Nang ketinggalan di haid tu kada boleh, kada diqada. Tapi bagi orang nang apa ngarannya ketinggalan puasa itu wajib diqada. Wa asyiruha, dan ke-10 bagi orang haid. Nah, ini penting dijaga, at-talaqu. Jadi mun manalak bini itu jangan waktu haid. Talaknya jatuh, hukumnya haram. Sekali lagi, talaknya jatuh, hukumnya haram. Nah, contoh. Kenapa alasannya? Bitulil muddati, karena panjangnya masa iddahnya. Karena waktu haid itu la yuhsabu minal iddah, kada dihitung. Jadi haid ini nah, ditalakinya, itu menghitungnya haid kena. Tapanjang masa iddahnya, kasihan. Nah, tapanjang lah masa iddahnya. Kalau masa iddahnya orang talak hidup nih 3 bulan 10 hari, kalau mati laki 4 bulan 10 hari, guru ai. Lain. Jadi bila orang tu mati laki, itu kada boleh kita rawa-rawa digagayai 4 bulan 10 hari. Bagincu gin jangan. Hanya 2 hari laki mati sudah ujuk-ujuk ke Duta Mall. Ini jangan 4 bulan 10 hari itu. Masa iddahnya lah. Ada pian nih 7 tahun dah iddahnya lah. Nah, kada usah lagi beidahan gin. Nah, iddah tadi masa iddah. Mati laki lah. Nah, jadi mati laki tadi 4 bulan 10 hari. Nah, itu talak. Talak tuh kan hukumnya banyak, makruh, sunat, wajib, haram. Nang haram nang talak waktu haid. Talaknya jatuh. Nang sunat ada, ada nang sunat. Ada nang sunat, mana contohnya? Nah, laki ini katuju mancuntan. Celengan masjid dicuntan. Dibawa bulik, bahitung dua laki bini. Jadi nang bini kan, jar nang bini, aku kada handak makan duit masjid. Jadi nang laki, kita makan pucuk masjid. Nah, lain pucuk teh pang, pucuk masjid lah dihantup, bapatahan gigi. Jar nang bini, aku kada handak, ceraikan aku, masalahnya ikam bawa duit haram. Tapi ini kada, nang bini jua tambahi lagi, jar. Mancuntan tadi maling apa segala. Anu, nang laki bajualan narkoba. Hah? Nang bini mendukung, nah jadi am. Ya pengaruh bini kuat, Pak ai. Kuat. Mun bini kada managur, ya lah. Nah, mun bini kada managur, nih ya anu duit nah ada nah dibari anu nah, kena baju anu tadi, aku mancuntan di pasar tadi, pakulihan 2 juta, jar nang bini, alhamdulillah, kawa nukar galang. Nah, iya am, galang getah 2 kilo. Nah, itu sunat minta cerai lah. Ceraikan aku mun pian nih membawa duit nang kada ridho Allah. Bah, ngalih banar pang mencari nang kaya ini. Alah, ceraikan aku jarnya. Nah, jadi ada batasan lah dalam talak itu. Jadi ini apa, cerainya jatuh, talaknya jatuh. Data kita di Kalsel lumayan tinggi, Pak, perceraian. Kemarin kan ulun takuni pengadilan agama, nya ulun menonton lah. Ya, setahun kita ini mencapai 10 ribuan. Termasuk tinggi dengan kapas, gini, Pak. Indonesia ini kan 50% lebih itu dikuasai angkanya oleh Jawa. Jadi kalau yang ulun tahu mungkin salah lah, perkiraan ulun Jawa Barat tuh 50 juta penduduknya. Di kita nih paling 5 juta kan. Jawa Tengah 40 juta ke atas, 45 juta kah? Jawa Timur 40 juta ke atas, 45 juta lah. Jakarta tuh kan 11 sampai 12 juta penduduk. Jakarta tuh aja, Pak, lebih separuh masyarakat kita Kalsel. Jadi maksud ulun, mun pemilu kaina nah, kada usah bahual. Cucuk silahkan, urusan pian nang berbeda, cuma bakalahi jangan. Karena bubuhannya di atas tuh bakawan. Ingatlah bahari Paman Birin baadu lawan Pak Haji Muhyiddin, wahini sidin bakawan. Ingatlah pian Jokowi lawan Prabowo. Bahari kan basaingan lah. Wahini sidin bakawan. Kita sampai wahini kada barawaan lah. Alah. Lucu. Nah, jadi kada usah bakalahi pemilu-pemilu nih lah. Biar aja situnya anu, silahkan berbeda, tapi jangan bakalahi. Kada usah, kada usah bakalahi gin. Ulun ingat bahari di kampung sebelum tinggal di sini. Sebelum tinggal di sini. Jadi kami ini bisi tetangga bakalahi dua laki bini. Bahari itu anu Guru Amit ai di bajumbatan kalo rumah nih ba anu, bila kada diuruk tanah bajumbatan ka rumah nih, inya babanyu di bawah pahumaan. Jadi batinjakan kandaraan oleh nang bini, tacabur kandaraannya tadi. Kandaraan nang laki tacabur, inya bakalahi dua laki bini. Jadi kami batiga ai. Ulun waktu itu paanumnya. Batiga makan dengan kandaraan nih, wah, lapah pian. Tengah minuman tu kan, aduh, mangkatakan kandaraan tetangga nyaman lah diletakan kandaraan tacabur, ditinjak nang bini. Nah, taungut sama kalapahan. Barapa mana ka 20 menit, haraunya bakacakan bajalan dua hadapan kita dua laki bini. Hanyar bakalahi. Kami nang maangkutakan kandaraannya balapah-lapah pinggang. Inya lewat dua laki bini bapingkutan. Marawa kada, kurang ajar banar. Dudi jua kau ni mun bakalahi jangan diangkutakan lagi dah. Nah, itu maksud ulun kada usah bahual lah, kada usah. Nah, liatakan anu ja. Pilihan pian tu urusan pian, tanggung jawab pian. Nah, tanggung jawab pian, kada usah pian bakalahi gin. Inya akhirnya kita bakawan ja. Siapa ini calon? Prabowo, Anies, Ganjar. Kena ja bakawan ja pinanya tu. Karena pengalaman terdahulu pina bakawan bahabis. Sama pian lah, urang bakalahi dua laki bini, pian jangan pro, santai aja. Karena inya dua laki bini, busiah kita membela salah satu, rugi kita. Kenapa? Inya bakawan pulang, baulah ading pulang inya. Saurang maka bedosa. Nah, inya saurang maka umpat-umpatan, apa yu umpat. Nah, jadi kada usah digaduh nitu. Nah, ini anu lah. Jadi ini masalah tadi adalah bagi orang nang haid. Nah, ini kisah orang haid tadi. Jadi dilarang tuh orang haid tuh lah. Nah, orang haid tuh dilarang tadi, termasuk apa ngarannya tadi, apa ngarannya tadi, talak. Jadi talak dilarang lah. Talak tuh bukan talaknya sih yang kada jatuh, talaknya jatuh. Jadi angka kita nih kan maksud ulun separuh Indonesia itu dikuasai oleh Pulau Jawa dah. Separuh dah. Jadi mun bapipilihan Jawa tuh menang, dah selesai. Habis dah. Sama kalau di kita sih Kabupaten Banjar, Pak, itu banyak dah. Kalau Kabupaten Banjar plus misalnya Marabahan, ya selesai dah. Selesai. Karena kan tertinggi kan Kabupaten Banjar lah. Jadi kalau lihat presentasi, wah ini perceraian tinggi lah di kita Kalsel nih. Dan ulun tahu nih persoalan apa yang tinggi. Itu kan ulun nanya ke kawan. Kemiskinan kada. Jadi bukan faktor miskin kada. Amun pian dua laki bini urang tu lah sama-sama mahakuni, biar sepiring bedua, biar hidup di pondok derita, biar urang ni termiskin di dunia, jar Hamdan Atiti, ya Allah guru. Tapi inya senang aja, kada bercerai. Nah, iya am, selamat am sudah. Nah, jadi bukan karena kemiskinan angkanya kada lah, kada. Jadi nang banyak tuh pinanya pengaruh kuat tuh waktu BlackBerry itu angkanya di 2000. Ulun ingat, begitu naik ke Android tuh nang angkat terus tuh angkanya. Jadi ulun mengukurnya gini, indikator ulun. Waktu ketika BlackBerry ada, BB kan, sampai sekarang tuh kan bandar narkoba sama presiden Amerika Serikat tuh pakai BlackBerry karena tidak mudah disadap. Nah, mun kita ini nang apa jua kepentingan kada perlu disadap-sadap gin. Jadi mbah tuntung tadi naik ke angka Android, nah tuh mulai goyang dah. Angka persen makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi. Jadi mungkin pengaruh gaya hidup tuh ja. Gaya hidup menentukan lah. Nah, makanya anak muda kita nih, jar habar informasinya banyak kada bisi rumah karena ketinggian gaya hidup. Ketinggian gaya hidup. Nah, gaya hidup lah. Amunnya kawa gaya hidup tuh direndahi sedikit kaitu nah. Nah, gaya hidup nih kan pangaruhnya kuat. Ya lah. Ulun bisi motor 20 biji. Grab lawan Gojek. Mun saruan kakalayan tuh 30.000 rajin bagojek guru ai. Teng. Guru lawan siapa saruan jar? Yo ada mantar nang putih keluar. Tang sampai nang putih lo. Nah, siapa anu membili jar? Ada jurang bepicik Gojek ya lah datang. Nyut, datang nang hirang pulang dua bisi motor. Nyamannya kita wahini lah. Ya lah, tinggal babuat, bilanya kempes, kutinggalakan bejauh. Apa habar? Ngalih kada kok. 30.000 mudah, pipian 60 guru ai. Maka duduk di belakang pulang kaya bos gitu. Nah, stres kada ya lah. Nah, jadi sebenarnya gaya hidup rendahakan lah, gaya hidup. HP handak nang harat bebiniannya, kada usah gin kalau sesuai kemampuan ja, kada usah. Nah, kan wini nang HP itu harganya 20 juta harganya ya lah. Sampai casing HP itu jutaan. Kada usah gin kalau. Baju kaya itu jua kalau, Bu, baju-baju kita nih lah. Nah, nang 300 gin sadang ai. Tas purun bawa habis kisah ai. Bakul. Tas ya lah. Napa ngarannya sini nang larang, baju nang larang deh di muka nih. Sisa. Tahu jua kah? Nah, itu di muka tuh. Coba pang masuk. Kalau pina bangkrut bulikannya. Jadi guru ai, misalnya bini betagih ke situ, munnya kawa simpangakan ke lain aja. Simpangan Kapal Tujuh aja, jangan. Kalau pina nolnya kebanyakan, kecuali beduit lah. Nah, pengaruhnya nang larang tuh, larang tuh. Paling murah, koler nyambat. Nah, jadi itu kalau gaya hidup. Nah, saya kira menurunakan gaya hidup, rancaki bakawan urang kadada. Bakawan urang kadada ini nang dipikirakannya napa? Baras isuk napa dimakan? Ada bakawan urang sugih ini dipikirakannya mobil terbaru, ganti nang apa pulang, jadi sakit kepala am kita lah. Ih, sakit kepala am kita. Jadi munnya kawa bakawan nih, apa wahini ngarannya, Bu, nang keren wahini napa ngarannya? Susulita. Sosialita. Mun umur 60 susulita napa? 60. Kada usah basusulitaan, susulita lo nyambat. Susulita lah. Nah, tas misalnya nang larang nih toh, kada usah gin kalo. Kada usah, kada usah, kada usah gaya hidup kada usah. Amun urang sugih lain kisah. Nih kita nang laki katuju ka masjid bagawi kada, bini susulita lah. Balah. Susulita. Kada usah, amun urang sugih lakinya lain tuh, bos-bos wajar aja. Nang kita nang kaya ulun nih lah, tuan guru, bah, bini susulita, pada kasulitan ha gigi lagi. Jadi ini, nah, jadi kesimpulan ulun gini. Ini nang masalah, apa ngarannya? Ini ada sini nah, Pak, pandangan Imam Ghazali, faidatun di kitab nih, Hakal Ghazaliyu. Telah mamadahi hikayat Imam Ghazali, alim ganal sidin. Nah, annal wat'a, annal wat'a, jar sidin, sesungguhnya bakumpul, bakumpul dua laki bini, qablal ghusli, sebelum mandi junub. Nah, yurisul jazama fil waladi. Maka urang itu, jar Imam Ghazali, mawarisi kusta atau penyakit yang lain nang susah sembuh bagi anak, bagi anak. Kaini nah maksud ulun. Misalnya guru ai bini ni haid lah, haid. Malam ni nah habis haid dah inya. Bisa nih. Jadi jar nang bini, aku ada habis haid bang ai, bang ai. Jadi jar nang bini, amun pian handak bakumpul lawan aku, ayu ha. Nang laki ni kan lawas pina anu jua. Lawas perai. Lalu bakumpul guru ai. Maka jamaah Masjid Al-Falah nang laki nih. Nah, bakumpul. Padahal si bini ni belum mandi junub. Junubnya napa? Haid. Nah, Hakal Ghazaliyu annal wat'a qablal ghusli. Ujar Imam Ghazali, hikayat nih, faidah di sini, faidah kalimatnya berarti penting. Kalau di kitab tuh tanbih, faidah itu penting. Nah, ujar Imam Ghazali madahkan bilanya bakumpul bini, dua laki bini nih, balum mandi junub, si bini ini balum mandi haid. Nah, si bini balum mandi haid. Si bini balum mandi dipas. Cuma barasih pang. Sudah kada keluar lagi, cuma kada mandi. Amun mandi kan tanggung. Kanapa? Mandi, bakumpul mandi pulang kan dua kali mandi lo. Ini kada bamandian, kada bamandian. Kada bamandian. Ai jar nang laki, ai sudah. Nawaitu shauma ghadin. Jadi nang laki membaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bakumpul. Nah, itu jar Imam Ghazali, yurisul jazma fil walad. Mewarisi kusta atau penyakit nang susah di anu kepada si anak, atau nah anak tu babal. Biar S7 tapi ngalih disuruh. Rasa ulun lah kadada kemuliaan jadi kuitan. Biar anak tu S7, tahu S7 lah, di atas profesor. Biar sekolahnya tinggi banar sampai ka langit katujuh nah, tapi lawan kita kada mahargai, rasa ulun rendah banar kita. Rendah. Biar inya sekolahnya biasa, apalagi tinggi sekolah lah, lawan kita tuh mau menghormati, oh luar biasa dah harga diri laki anu kuitan lah. Nah, itu maksud ulun. Nah, itu maksud ulun, harganya tuh larang, dihargainya oleh anak. Nah, ini kada mandi junub lagi si nang bini tadi. Nah, contoh lagi. Guru eh, contoh aja guru lah. Rumah Amin tuh kosong lo, anu di atas are. Nah, ada rumah Amin, rumah ulun. Misalnya di rumah ulun tuh bini tuha, misal. Di rumah Amin bini anum, misal guru eh. Ini misal aja lah. Nah, imbah tuntung lawan bini tuha tadi, makanya mendiami rumah ulun tuh guru Amit. Nah, misal nih guru lah, imbah tuntung bini tuha. Kada sing basuhan kok dah nang anum. Nya ada mitos sekira anu jar, jangan bakalahi, karamput. Buktinya nang ada nih mencoba sudah kada bakalahi ya. Karamput itu di mana kol. Nah, jadi guru eh, ini nah, udah, ini maaf lah contoh, ini nah wadah nang tuha nih. Imbah itu kada sing basuhan. Salawar begetah. Ini kada bujuran nih. Nah, imbah itu ka wadah nang anum. Maka ini kasiannya nang anak di nang tuha jadi, tapi imbah batasmiah nih. Di anak tuha jadi bagus aja, waras, kada pambabal. Di anak nang anum karena inya kada babasuh. Babasuh kawan ai, babasuh. Nah, lalu kan kada mandi kita nih. Nah, lalu nang hanyar kawin, hanyar kawin. Ngaran hanyar kawin guru. Kita bahari jua lah. Pian berapa ronde? Nah, lalu kawin tadi bawa keluar anu, kamu bakumpul lah, bakumpul nanti kakanakan nah, bakumpul. Handak lagi, handak lagi. Tapi ini tuha kada kawa lagi lah. Ada lagi ya guru lah. Bapadah aja kada kawa guru eh. Nah, kaya apa nih? Maka mandi pulang lah. Jangan, ada gantinya, baudu. Jadi imbah bakumpul dua laki bini baudu. Baudu, bakumpul pulang kada apa-apa. Karena melepas mandi tadi dengan wudu. Melepas mandi nang junub tadi dengan wudu. Kalau haid lain lah mandi. Mandi. Nah, ini ujar Imam Ghazali. Nah, jadi hakal Ghazali annal wat'a qabla ghusli yurisul jazma fil waladi. Nah, ini tentang masalah junub lah. Jadi junub tuh apa ngarannya, apa ngarannya, baapik sedikit kita. Nah, mandi junub tadi. Jadi amunnya ya om lah. Nah, ya kita tapi anu lagi sih dah ada api kancang lagi. Nah, jadi ini tentang faidah masalah orang haid. Jadi apa ngarannya, hari Selasa ini banyak amalan nih. Begunting rambut dah tapi hakon, nutong kuku tapi hakon. Selasa tuh jar, ujar. Ya ada kawan, anu ja om eh, om mulai, anu ja. Kita meeting lah hari Selasa. Ulun aja kada mau dibawa hari Selasa. Awal gawian nih, amun sudah lawas gawian itu kada apa-apa. Kita meeting guru ja, kawa kah Selasa kita meeting? Jangan jurang, hari lain aja. Pina kada menjadi jurang mun bagi ulun. Kenapa garang? Karena awal haid Siti Hawa hari Selasa. Makanya Nabi medahkan hari berdarah. Hari berdarah. Nah, satu Selasa. Dua, Selasa ini punya sejarah. Qabil membunuh Habil hari Selasa. Hari Selasa. Kabil membunuh Habil. Ulun mahayal kada bayar. Amun masih kedatangan Rasulullah, hidup kita nyaman weh, nyaman wae. Nyaman pokoknya, nang bapanyakit gin, nang pina ngalih-ngalih hilang. Mun waktu marhaban hadir Nabi. Eh, kenapa aja pina sakit banar, berarti Nabi kada datang, habis isya ai. Pian pambarang banar menerima tamu mulia, tamu harat nih, harat pada nang harat, harat banar. Harat banar, mulia banar. Nah, dunia akhirat mulianya. Jadi bapakaian bagus lah, baminyak harum. Ya kaya dibagi minyak masjid minyak harum. Jangan pambarang bamaulitan nih. Harat pada bahari raya. Kenapa? Karena hakikatnya kita menyambut tamu nang super mulia. Nang Allah sendiri tuh malaya apa menerima nang ini nah, banyak benar kemuliaannya waktu Isra Mi'raj. Apalagi kita nang makhluk nih lah. Jadi kita amunnya kawa menyambut tamu sangat super mulia ini, bapakaian bagus. Cuma jangan jua menor, buai. Ih, bebinian umur 70 belepe-lepes bakacamata hirang tuh kada cocok nang disambut. Ih, tahangkup dahi di tihang situ. Kada usah. Nah, ini menyambut, mudahan lah dengan berkat bamaulitan setengah bulan lagi, ternyata salah ulun terakhir. Nah, jadi minggu ini tetap mudahan dengan berkat hadir apa bamaulitan kampung kita nih nyaman. Yalah, ruhui rahayu. Nah, kampung kita nih ruhui rahayu, rumah tangga ruhui rahayu, anu kampung kita jauh dari musibah yang kada diinginkan. Minta halal, minta ridha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.